Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны базарадон-промышленнон палатӕйы уӕнгтӕ иумӕйаг бадзырд бафыстой. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой ӕппӕтадӕмон экономикон форум «Южные ворота», зӕгъгӕ. Йӕ архайджытӕ уыдысты Иранӕй, Белоруссийӕ, Арменийӕ ӕмӕ Цӕгат Кавказы регионтӕй минӕвӕрттӕ. Форумы сӕйрагдӕр хӕс у Уӕрӕсейы хуссар регионты ӕмӕ Хуссар Кавказы базарадон-экономикон ӕмгуыстад рапарахат кӕнын. Мадзал арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны экономикӕйы рӕзты министрады ӕххуысӕй. Форумы ӕркастысты уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы фарстамӕ. Арӕх дзы амалхъом адӕмӕн сӕ бон ӕрбацӕуын нӕ вӕййы. Бӕрнон адӕм баныхас кодтой кусӕн къорд скӕнын. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Арменийы хсӕн базарадон ӕмгуыстад фӕхуыздӕр кӕнын. Арменийы хъӕууонхӕдзарадон хойрӕгтӕ уӕй кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны, нӕ хойрӕгтӕ та Арменийы. Очень мало информации на самом деле про ваш Абон базонгӕ стӕм Цӕгат Ирыстоны экономикон-промышленнон палатӕйы уӕнгтимӕ. Не хсӕн фӕзынд хӕлардзинад. Уӕ амалхъом адӕм фӕархайынц мах форумты, мах та архайӕм сымахмӕ. Ӕмӕ Хуыцауы фӕрцы нӕ экономикон-промышленнон рӕзтӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Между нами вот создались такие дружеские отношения.